Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out por nos un gran honor tin hunto cu nos nos amigo André Bryson directamente for di Italia donde ta come pizza pero ta hungando bon wega di basketball tambe. Laga nos bai pa un Time Out cortico asina que nos bin bek nos ta conversando cu André Bryson directamente for di Italia. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Andrei Bryson, direktamente for di Italia. Andrei, bon tardi. Tardi, bon tardi, Bert. Bon nochi ki bandanan. Tremendo. Wey, m'a mira un poko video di bo riba Facebook ei, ku esei ta, esei di kuantu wega ku bo sta hungando? Esei ta mi promé wega, anto e di dos wega di e team. I bo sa gana? Nos a gana e di dos wega, si. Wow, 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 wow. Sekermente ku e pa start, abo a start den un bon pia. Asina mes, korekto. Tende, konta nos kon bo trainingnan ta bai anan. Al, e trainingnan ta bayendo bon. Nos ta train hopi skills, hopi shooting, hopi kondishon semper. Bo mester kondishon den basket. Mi ta train kuater bia pa siman. Tin bia sinku mi ta train ku e mucha muhénan, ku Antonio. Pues e ta bayendo basta bon. Na unda bo ta sinti ku bo a improve hopi? Wel, e wega ta diferente di kon nos ta hunga den na Aruba. Nos ta hunga mas mane organisá akinan, ma improve hopi mane siñando mas kosnan di e wega, dus IQ wise, dus sierto moveshonnan ku lo yuda mas. Dus basikamente hungando mas komo un team, mas siña mas di esei ki bandanan. Bo sa, si mi a skucha e fanatikada den di e wega ku bo a gana akinan, nan a kuminsá grita MVP, MVP, mi di, bai, ta promé wega ku ami ta hunga, ya nan yama MVP kaba. Bo mester a laga un bon impreshon atras. Bo ta bo ta sinti esei? Sí, sí, mi a hunga, ah, kuminsamentu mi tabatin un poko, no nervioso, pero butterflies, pasobra ya ta mi promé Di mes, wega, di mes, di mes. pero Despues di par di minüt, m'a kustumá di e sistema i e style ku nan ta hunga, anto m'a kuminsá sinti manera mi mes, manera Andrei. Anto einan m'a kuminsá subi mi nivel, einan m'a kuminsá hunga mihó i mihó, kuminsá haña mas stil, skor punto, anto einan e fansnan, e públiko a kuminsá gusta, gusta, anto einan ya ami ta sinti manera full e team a pon sinti e energy, anto nos a kuminsá hunga mas mihó. Nos a end up ta gana e wega. Dus ya, m'a sali top scorer e e anochi ei tambe. Dus e publico a cuminsa grita MVP, Sí, MVP. sí, m'a tende, m'a tende e video. E Nos tabata tin, algo great. nos tin e video tambe, nos tin muestra nos televidente e video ei tambe. Pa wak, bo sa kiko ta, bo, wak, bo, bo ta delante di un oportunidad unico den bo bida. Dies, diesinco aña pasa, bo pensa, caramba, un dia lo mi hunga pro. Pero a taba aki. Anto na Europa. Correcto. Asina mes. Awo, konta nos, Riba ki, boso, e coach di boso, riba ki ta train bo mas tanto? Wel, nos coach ta train nos hopi riba shooting y condicion. Esey ta dos cosnan mas importante ta train nos, paso si bo no por shoot bon, e wega ta bira mas dificil. Dus mas miho bo por shoot, mas condicion bo tin, e wega ta bira mas facil. Anto tur cos ta cuminsa habri riba e veld pa bo. Dus mas tanto nos ta train riba shooting, condicion y nos plays nan, nos sistema, kico nos ta bay haci contra cierto defensa nan di team, cierto ataque nan di team. Dus Con largo nos ta train bo ta? hopi riba. Con largo bo ta, bo estatura? Ami ta un 80, un 81. 6 pia algo? Dus, 6 pia net, bo por bisa. Ok. Paso mami den mucha nan cu pa hunga cu nan ta basta grandi. Si, nan ta, ja, esey ta nan advantage, mayoria bia riba mi ta altura, pero ja, mi, no, mi nunca ta wak esey como un disadvantage, paso ja, mi ta hoop, mi tin hopi confianza den lo con mi ta train y ken mi ta tambe, dus ta train hopi riba mi forsa, riba mi hops, pa mi por bula mas alto, paso mi ta cortico. Anto ja, mi speed tambe. Lihe, mas lihe mi ta, ta mas mihor pa mi tambe como basquetbolista. Conta nos con ta e ambiente den boso team. Ah, e ambiente ta bon, tur hende ta mane contento cu mi tey. Ja, ta diferente tambe, pasobra nan no ta echt acostuma di papia ingles. Anto ja, ta mane nan ta train italiano, anto ami ta train nan ingles. Ingles. Dus, Nice, y, nice, y nice. asina nos ta bay, dus. E ta, ja, e ta bayendo basta bon. Tremendo, Me gusta tremendo. tambe, dus. Televidente, laga nos bay time out cortico asina cu nos bin nos mas cu André Bloodbauer Bryson. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian Flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Presidente, danki pa keda cu nos hunto cu señor André Bryson directamente for di Italia. Conta nos, con largo e campeonato cu ta bay dura? El a cuminsa october, october, 13 di october, anto e ta caba mei. Te na mei? Fin di april, mei. Aha. Na mei. Awo, mas lees un camino cu abo cu Smiley, ta preparando pa bay 3 of 3? Si, corecto. Ki tempo? Nos ta no fin di november nos ta preparando, Aruba tambe ta preparando tur cos, paso un di nos dos ta na Aruba awor, e ta na Hulanda, anto ami ta na Italia, dus nan tambe ta check tickets, anto pa nos train cu pa nos prepara pa bay e torneo di America, pero na Puerto Rico. E ta di 29 di november te 4 di december. Awo, Anto, ja, nos ta nos ta bon, nos ta sinti mane nos tin un bon chance aki pa haci un cos bon tambe den e torneo ey, un bon papel, dus nos ta bezig ta preparando pa esey tambe. Awo, bo team a duna bo, con ta yama, leave of absence? Si, e Bond di Aruba, Federacion di Aruba, mester manda nan un e-mail pa nan confirma cu esey, pa nan laga mi bay. Anto, mi mes a papia cu nan, cu e coach y zo, anto nan a bisa si nan ta willing pa laga mi bay pa representa Aruba, pa ta mi pais. Anto, nan djis mester un carta oficial di Bond di Aruba, Basketball Bond, pa nan confirma cu esey. Pero m'a papia cu Luis, cual ta e presidente nobo di Aruba Basketball Bond, anto, segun e nan ta trahando riba esey, esperando pa nan manda carta, anto pa nan ok. Con ta e nivel di basketball na unda bo ta hungando na Italia? Wel, e nivel ta basta halto, ta hopi intenso, dus ta constant. Core, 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 bula, bo mester ta prepara, bo no por echt lek, ta hopi compara cu Aruba, anto e otro tournament, ta hopi intenso, hopi intenso. Awo, e team, di, boso team es, con ta ele? Wel, nos team ta basta bon, mi tin hopi confianza den nos team, nos potencial pa, ya, si ke nos ta yega playoff, mi ta hopi sigur cu nos por yega playoff, pasobra mi tin hopi confianza den nos team, anto mi ta gusta con nos ta bezig ta train y con nos ta manera siñando otro con pa hunga cu otro, dus mi tin hopi confianza den nos team. Awor aki nos record ta un perdi, un gana. Mi ta looking forward pa nos hasi mas mihó den e tournament, e season aki. Awor aki na ki ki parti di Italia bo ta kedando? Mi ta na Borgo Valditaro. Borgo ke? Borgo Valditaro, e ta Valditaro. un ora i mei, dos ora di Milan. Ok, ok. Awor e fanaticada di basketball, como ta wite? Aki nan e ta grandi, nan tur hende stima basket na unda mi ta, anto ya na Italia basket ta basicamente e di dos miho sport na Italia, ta futbol despues basket. Ora tin futbol y basket tur mane ta sinti mane tur hende ta bin huntu, tur nan ta wak e wega, tur cos, nan ta nan ta bota hopi den deporte aki nan na Italia. Wow. Y con ta unda abo ta keda? Con con bo ta sinti bo? Bo ta sinti bo na cas? Sí, mi ta sinti mi na cas. Pasobra ya, tur hende ta mani leuk, nan ta pur nan ta purbi siña mi italiano, nan ta bisa mi cierto nombernan di cuminda, laga mi conoce nan hende, amigonan. Ya, nan ta saca y mustra mi rond tambe con e ta, con e lugar ta. Y ya, kinan gusta mushrooms. Ya bo tur hende sa pizza, pasta. Nan ta bus laga mi smaak diferente pizza, diferente pasta. E ta full rond dus ya tur hende ta nice dus mi gusta e ta bayendo bon. Lo ultimo ultimo pregunta, kon ta ke speed di bo mes? Speed di mi mes riba veld? Si. Si no e speed ta bayendo ya mi speed esei ta mi strong point di mi wega mi speed ya mi tin ya mi kondishon ta bon mi ta sigui bai mi ta hopi intensive komo atleta riba veld mi ta hopi intensive mi no ta back down di nada dus ya i nan gusta e coach gusta esei tambe di mi ku sigui bai asta ora mi hasi un fout Kore bai bek riba defensa, mi ta sigui intenso. Nice, Intenso nice. full e wega. Nice. Televidente ke honor awe, directamente for di Italia, Borgo something. Mi por, mi por, Borgo, Borgo Valletaro. Borgo Validar, esei ta e unda ke ta, ke ta bibando nan. Nan team ta un gana un perdi. E ta biniendo di e fin di luna, di november, pa bi, pa bi hunga un tri, tres kontra tres E ku Smiley, Smiley ta na Hulanda, Smiley tambe ta biniendo e ora. Si ke men ku nos ta, nos tin hugadornan di basketball den exterior ku ta ku ta hungando na un nivel basta mas alto ku loke nos tin aki na Aruba. Hermano, masha danki, hopi suerte, hopi éxito, kuida bo kurpa, sigui mantené bo kurpa den kondishon, hasi e trabou manera ku semper bo a hasi, un bon trabou riba tereno di basketball. Danki hermano.